Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны сахам дьоно. Бу ыраах Украина иһириттэн эһиэхэ эҕэрдэ ыытабын. Манна ыйытыылар киирэллэр. Тоҕо ыраах эрдэринэ сылдьаҕын, иннэ сырыттаххына олохтоох дьон бу биһи культурабытын тылбытын-өспүтүн хайда ылынарый, туораппаттар, атыҥыраабаттар дуу диэн. Ол иһин биир үксүн бу видеону устарга сананным. Иккиһинэн буоллаҕына, оттон итирэн-хоторон билбиппин-көрбүппүн бу эмиэ аныгы албас көмөтүнэн эһиэхэ ким кэрэхсиир, ким сэргиир киһиэхэ тиэрдэн, үллэстэн Баҕар күүс-көмө буолуо диэн санааттан устан эрэбин. Манна быһырыыбар мин дьэ бу ытык киһибит Мандар Уус «Ойуу тыла, айыы тыла» диэн кинигэтин илдьэ сылдьабын. Кэлиэм иннинэ Барыыс Федоровиһы көрсөн сүбэтин-аматын ылан Алгыһын ылынан баяҥҥа аттаммытым уонна быһыдьарым тухары дьэ бу кинигэни бэйэбин кытта илдьэ сылдьан алыс даҕаны илдьирийэр дылы ибили аахпатарбын көрөн туһалааҕын Быыс булларбын арыйан, ситимнээн холбоон, бу сылдьар ырыыбын кытта ситимнээн туһанарбар сүбэ-ама оҥоһуннум. Онно буоллаҕына бу киириитигэр Мандар Уус суруйарынан, этэринэн бу кэлбит үһүс үтүмэҥҥэ дьэгдьийэн, чэбдигирэн, ыраастанан диэн киириэхтээхпит диэн этэр. Онно буоллаҕына Дьэ маны биир-биир наардаан быһаарар. Дьэгдитинэн дьэгдьийэн диэн киһи хото тулалыыр эйгэтин, айгыр-силик айылҕатын, олорор куоратын, дэриэбинэтин, тэлгэһэтин, дьиэтин иһин-таһын, иһитин-хомуоһун, таҥаһын-сабын, аһын-үөлүн барытын өрө тардынар, хомунар, куруланар буоллаҕына этээччилэр диэн. Иккиһинэн буоллаҕына чэбдигирэр Чэбдигирдинэр, чэбдигирэр диэн диэтэххэ, киһи этин-сиинин, этин-хаанын суунан суунар-тараанар, көрүнэр, эрчийэр, эмтэнэр, буор кутун буорҕатынар, буорҕатытынар диэн өйдүүбүт. Үһүс түһүмэҕэ ыраастаныы ырааһырыы диэн. Киһи кутун-сүрүн, өйүн-санаатын, аатын-суолун, тылын-өһүн, сиэрин-туомун, итэҕэлин, үөрэҕин-билиитин барытын чөмчөтүнэр, көрүнэр, тилиннэрэр, ыраастанар кэмэ. Дьэ манна ити үһүс түһүмэххэ тохтоон. Бу киһи ыраастанар кэмэ диэн. Манна болҕомто ууран сылдьар ырыыбын кытта сибээстээн, ситимнээн Онно санааларбын этээри, баҕар кимиэхэ эрэ туһалаах буолуо диэн үллэстээри. Дьэ, бу сылдьан Украина иһэригэр, билигин бу Запорожье диэн куоракка олоробун, ол иннинэ урукку Днепродзержинскай куоракка сылдьыбытым. Итиннэ барыта урут биһи олорбут, биһи өбүгэлэрбит олорбут сирдэрэ. Суола-ииһэ олох чуолкайдык, арылхайдык Билигин даҕаны сүппэккэ-оспокко, айылҕатыгар үрдээх дириҥник иҥэн сылдьар. Бу иннинээҕи ырыыбар олунньу ыйга биир олохтоох олох бу ыраастанар, хайыыр, духовнай эйгэҕэ үлэлэһэр диэҥҥэ туох даҕаны сыһыана суох киһини, эдэрчи дьахтары бэйэбит үлэбитигэр илдьэ барбыппытыгар Эмискэ туран эрэн кини кини олохтоох киһи буолан илдьэ барбыппыт. Онно ол эмискэ туран эрэн кини көрүү көрүүлэнэн, сүрдээҕин соһуйан өмүрэн татакайдыы түспүт. Онтугата буоллаҕына үрдээх элбэх ураһаны көрдүм диир, моҕол ураһалары. Ол иһигэр буоллаҕына баһиэхэ эйиэхэ майгынныыр дьоннор бааллар. Эн хомус тардан барбыккар кинилэр бары үмүөрүһэн. Биһиги хаамсан кэллилэр диэн. Ону олохтоохтор соһуйаннар ыйыталлар төһө элбэх киһи этэй диэн. Онно буоллаҕына кини этэр дьэ кырата хас эмэ тыһыынча киһи диир. Оччо элбэхтэр диир. Ону дириҥэтэн бурдук чинчийэн көрдөххө биһи өбүгэлэрбит олорбут суоллара-иистэрэ Биллэн туран бэйэҕин кытта сыһыаннаах буоллаҕына биирдэ биллэр. Эн хааҥҥар-сииҥҥэр иҥэн сылдьар буоллаҕына. Олох туспа киһи ханнык эрэ ньиэмэс киһитэ дуу, эбэтэр африканец дуу тиийэн кэлэн баран манна ол өбүгэтин суолун-ииһин көрдөөтөҕүнэ тугу даҕаны билиэ суоҕа. Тоҕо диэтэххэ кини этигэр-иинигэр ол бэлиэ суох, информация суох, онтон суол-иис хаалбатах. Инньэ гынан буоллаҕына киниэхэ оннук туох даҕаны биллиэ-көстүө суоҕа. Онтон биһи манна кэллэхпитинэ, дьэ бу холобура билигин Запорожье куоракка олоробун, онно Хортица диэн арыылаахтар. Онно киирэн ырыттахпына, соторутааҕыта үс сыллааҕыта мантан 2015 сыллаахха ойуун уҥуоҕун булбуттар. Ол ойуун уҥуоҕа Скиф кэминээҕи диэн. Мин онно тиийдэхпинэ олох сахалыы тыын кэлэр. Аан бастакы ырыыбар онно олордон эрэн Тус бэйэтэ тиийэн кэлэн кырдьаҕас оҕонньор аттыгар буоллаҕына үрдүк, үрдээх үрдүк уҥуохтаах, һырдык оҕус хааннаах дьахтар көмүллэ сытар. Ол кэлэн бука диэн тойукта туой эрэ диэн көрдөһөн тойуктаппыта сахалыы. Биллэн туран ити көрүүлэнии айылҕаны кытта алтыһыы быһыытынан иннэ киһи олох тоҥ өйдөөх буоллаҕына ини кыайан өйдөөмүөн сөп. Ону салгыы кэпсээтэххэ буоллаҕына дьэ ол оҕонньор тойуктатан баран дьоммун-сэргэбин наһаа суохтуубун, манна сытаммын урут олорон ааспыт кэмнэрбин ахтабын диэн кут-өһүрэ кэпсиир. Кинини ол хостоон таһаарбыттар эбит, хостоон таһаараннар уҥуоҕун кырамтатын хайдах гыммыттарын билбэтим, ол гынан баран ити эйгэҕэ хаалан хаалбыт кутун-сүрүн күүһэ баччааҥҥы дылы дьайа сытара иннэ сэрии буолбут оруобуна ол көмүллэн сирин сытар сирин үрдүнэн окуопа хастыбыттар эбит сэбиэскэй саллааттар ол да үрдүнэн син биир баччааҥҥы дылы ити сүрдээх күүстээх дьайыы буолан дьайа сытар бэйэтэ биллэ сытар ону манна сылдьан тугу өйдөөтүм бу ырааһырыы диэҥҥэ ыраастаныы диэҥҥэ туох сыһыаннааҕый Дьэ манна ол омук олорбут буоллаҕына суола-ииһэ эриэ-дэхси барыта үчүгэй буолбат, биллэн туран оччотооҕу кэмнэргэ били былдьаһыктаах кэмнэр быыстарын арыйдахха охсуһуулаах кэмнэр уорҕаларын өҥөйөн көрдөххө үрдээх ыарахан кэмнэргэ олорбут буоланнар элбэх атааннаһыы баар, хаан тохтуута баар, кырыыс даҕаны баар. Ол буоллаҕына дьиктитэ диэн манна били бэйэбитигэр хаан буккуһуута буоллаҕына ол атааннаһыы салгыы бэйэбит испитигэр бара турар буолар эбит. Бу маннааҕы дьоннор тоҕо уоскуйбаттарый? Бу олохтоохтор тоҕо уоскуйбаттар? Тоҕо сэриинэн бу өрө көрөннөр онноор ити парламеннарын иһин даҕаны көрөбүт. Олох үрдэ үрдүк үөрэхтээх, культуралаах дьоннор өрө чиччигинии сылдьаллар. Кыратык эмэтик хаарыйтардылар даҕаны өһүргэнэн бурҕас гына түһэллэр, охсуһаары кутуруктарын күөрэҥнэтэ түһэллэр. Тоҕо оннук буолар ити? Тоҕо диэтэхтэр хааннарын буккуһуута наһаа элбэх. Хаан буккуһуута элбэх буолан истэригэр ол охсуһуу тохтообокко бара турар. Манна үрдэ элбэх киһини кытта үлэлээн, биирдиилээн үлэлээн биирдиилээн көрсөн, били истэрин оҥойон көрөр буоллаҕыҥ дии. Ол оҥойон көрбүтүҥ буоллаҕына истэригэр да сүрдээх элбэх монгол хаана диэн, түүр омуктар хааннара диэн, славяннар хааннара диэн, хантан эрэ бэйэлэрэ олох туспа омук буолбакка, араас омуктан холбоһон үөскээбит казактар хааннара диэн. Ол барыта буккуллан сылдьара. Ол быһыар селитовецтар бааллар, поляктар бааллар. Ол барыта буккуспута аны буоллаҕына ол били оҕо оҥоһуллара үөскүүрэ, иминниирэ хороҕор эмиэ кыайбыт омук күүһүлээһинэ, дьахталлара таҕыстааһына, туһаныыта эмиэ баар буолар эбит. Аны биллэн туран ол дьахтар оҕотугар туох оннук улахан тапталы биэрий биллэн туран баттаммыт, атаҕастаммыт санаата онтон үөскээн кэлбит оҕо үрдээх элбэх кырыыһы, ыар санааны бэйэтигэр тутан сылдьара. Ол охсуһуута, атааннаһыыта бэйэтин иһигэр бара турара олох уоскуйбат тыыны үөскэтэр эбит киһиэхэ. Өрө бара сылдьаллар ол иһин. Быгааты кэмээтик маннык таарыйдыҥ даҕаны, алҕас тугу эмэ сыыһа аҥардыҥ даҕаны, бу киһи олох аһаҕас бааһы таарыйтаран өрө көрө түһэр. Үрдээх, кэбирэх, уйаҕас, уйан. Дьэ, олох быһаччы аһаҕалы эттэххэ мөлтөх турук. Ол оннукка тиэрдэр. Ол иһин буоллаҕына бу киһи олох өрө күүрэ сылдьар, наар тулатын көрүнэн ким эмит кэлэн саба түһүө, ким эмит кэлэн туох эрэ диэн саҥарыа диэн куруук оннук турукка сылдьар. Уонна мантан бу олох аҕыйах биэрэстэлэһэргэ сэрии буола турар. Ол дьалхаан эмиэ биллэр, ол тыын эмиэ биллэр. Ол гынан баран дьэ манна мин бу өбүгэ иһитимин өйдөөн көрдүм. Биһи омук дьэ баҕар билигин этэрби курдук төрүт уус бэйэбит омук буолуохпут аха иһэрин киэнэ. Ол да буоллар аан дойдуну тэлийэ айаннаабыт араас-араас муннуктарыгар тиийтэлээбит Үрдээх үгүс ырыыны сылдьыбыт омукпут. Мин көрдөхпүнэ, Чыҥыс Хаан ыйааҕынан Одун Хаан оҥоһуутунан иннэ мөлтөөбүт-ахсаабыт кэммитигэр сынньана диэн, күүс-уох ылына диэн, баҕар төрөөбүт дойдубут буолуо, төрүт-төрүт уус сирбит буолуо, онно буоллаҕына ити күүс-уох ылынаары 35 улуус дьоно түмсэн Саха буолан үс саханы үөскэтэн, түөрт саханы төрөтөн, былыр-былыргаттан саха диэн ааттаахпыт буолуо, ол гынан баран улуус улууһунан тус-туспа тыыннаах, тус-туспа толкуйдаах, тус-туспа бэйэтэ эмиэ көрүүлээх-истиилээх дьон дьоннортон үөскээн Онно итиннэ буккуур элбэх, ини мин улаханнык ырыта барбаппын, баҕар Маны сөбүлүү истиэххэ суоҕа, бэйэҕэ туспа көрүүлээххэ буолуо, чуолкай маннык диэн ол гынан баран манна киһи тиийэн өҥөйөн көрөн турбута суох буоллаҕа дии. Ону мин бу айанныы сылдьаммын чэ тус бэйэбэр диэммин көрдөхпүнэ бу биһи аймах иһигэр баар араас быһылааннар, быстахха былдьаныылар игин дьэ бу өбүгэ урукку олоҕун кытта быһаччы сибээстээхтэр, ситимнээхтэр. Ол иһин буоллаҕына киһи итиннэ болҕомто ууран, хайаан даҕаны ол айаннаан булбакка, бэйэтин иһин эйгэтин өҥөйөн көрөн, ол онно баар бэйэтин эйгэтигэр или-эйэни олохтоон, онно дьэ хайдах гынабытый диэн. Кыыһырар, абарар кэмнэргэ, хомойор, хоргутар кэмнэргэ кыбыстыы диэн суох буолуон наада. Ол иннинэ буоллаҕына аан бастатан туран дьоҥҥо ытыктабыл диэн. Кыыһырдахха, кыйаханнахха, мөлтөөтөххө, ахсаатахха дьону буруйдуу сатаабакка. Тоҕо диэтэххэ дьону буруйдааһын бу алы гыныы диэн буолар. Бэйэни алы гыныы. Ким эрэ буруйдаах курдук буоллаҕына бэйэҕин албыннаан, ымыйанан алы гынаҥҥын ааһан хаалаҕын. Ол бааскын өҥөйөн көрбөккүн. Эн туохтан эрэ хомойор, хоргутар буоллаххына, туохтан эрэ кыыһырар, кыйаханар буоллаххына, ол аты искэр олох ааспакка сылдьар баас үүт баар. Ол бааһы үүтү оһордор туһугар ыраастанар, чэбдигирэр, арчыланар туһугар киһи онтон куттаммакка оҥойон көрүөхтээх. Эппитим курдук аан бастакы, аан бастакыта иннэ дьоҥҥо ытыктабыл диэн. Дьоҥҥо ытыктабыл, дьоҥҥо хоҥнобокко, тиийэн кэллэҕинэ ону көрөн-истэн, бэйэ нөҥүө аһардан, ытыыр буоллахха ытаан, хомойор буоллахха хомойон, куттаммакка ону оҥорон. Мин итинник гынаммын ото дьону кытта үлэлиибин, онно дьон ити кэнниттэн сүрдээҕин арыллар, чэпчиир, кэҥиир. Ол гынан баран иннэ дьэ киһи өйүн-төйүн сүтэрбэккэ, ииргирбэккэ, аймаммакка, холкутук кэп туонар да буоллаҕына, туох да диэн кэбилэммэккэ, дьону-сэргэни кыраабакка, айылҕаны буруйдаабакка, өйүн-төйүн ыһыктыбакка, алыс наһаа бу дириҥ турукка киирэн хаалбакка, ол туһалаабат. Наһаа дириҥ турукка киирэн хаалан бараннар, араас буоланнар, кэбилэнэн киирэн бардахтарына, онно туох да туһа таххыбат. Манна киһи өйүн ыһыктыбакка, аны буолла манна искэр улахан ыарыы, былыргы баас-үүт, ыар санаа сылдьар буоллаҕына, бу манныкка киһи арыгылыыра элбиир. Ону бүөлүү сатаан. Ону тоҕо диэтэххэ киһи били бу билэрэ-көрөрө, этинэн-сиининэн билэрэ-көрөрө нууччалыы эттэххэ чувствота хабыллан хаалар. Тоҕо диэтэххэ ол чувствотыгар тиийдэҕинэ кини иһигэр манна баар ыарыылары көбөн таххалар. Инник дьоннор буоллан үксүгэр наһаа элбэхтик саҥарар буолаллар. Наһаа элбэх саҥалаах киһи. Көрдөххө сүрдээх аһаҕас киһи курдук буолан баран кини кини бу саҥатынан үксүн бэйэтин алы гынар. Наар быһааран таххар, наар кэпсээн таххар. Ол иһин манна дьэ хорсун санаа ирдэнэр. Куттанаргыттан куттаммат буолар гына диэн. Тоҕо диэтэххэ ити бааһыҥ үүтүҥ барыта кутталы үөскэтэр. Искэр сылдьар кутталларыҥ таххан кэлэллэр. Ол кутталгыттан куттаммакка, кыбыстыбакка, дьэ бу биир кыбыстыы диэн улахан сүдү сүүнэ көстүү ордук эр киһини буомурдар, кини күүһүн кыаҕын сабан кэбиһэр. Ити кыбыстан дьэ кини мөлтөҕүттэн кыбыстан, онтубатын кистии сатаан, араастаан туттан-хаптан Дьэ бу билигин Германия сылдьан кэллим. Ону холобур курдук кэпсиим, биир нуучча кыыһа онно тиийэн олорор. Дьоно бараххаттар наһаа дьадаҥытык үөскээбиттэр. Инньэ гынан дьэ ол киниэхэ кыра даҕата кыбыстыы баар эбит. Онтуттан наһаа кыбыстар эбит дьоно дьадаҥаларыттан, тииймэккэ-түгэммэккэ олороллоруттан. Ол иһин кини кыра эрдэҕиттэн баҕа санаата диэн хайда эрэ гынан үөрэхтээх буолан, дьоно да оннук ииппиттэр эбитэ буолуо, хайда эрэ гынан мантан күрээбит киһи диэн. Ини үчүгэйдик өйдөөн көрүөххэ наада. Биһиги үксүн оҕолорбутун инник диэн иитэбит. Бу хаҕа эригэр хаалбах курдук гына. Киһи буоллахына дьэ ол онно киэҥ эйгэ онно баар архаа диэки, соҕуруу диэки онно тиийэҥҥин дьонноох эргэ олоруоҥ диэн. Дьиҥинэн онно мин бу аан дойдуну да барыта кэрийдим, ханна даҕаны оннук айылаа оһуобай сир баарын көрбөппүн. Куруук дойдубар эргийэн кэллэхпинэ һуу диэммин өрө тыынабын, дойдубун оччо таптыыбын, ахтабын, саныыбын. Барыта сылдьа сырыыбын, дойдубун кытта ситимниибин. Аны дьэ бу кыыс барахсан дьонуттан эргэтиттэн кыбыстара бэрт буолан наар үрдүккэ талаһаатыр эбит, наар байа-тайа сатыыр эбит. Инньэ гынан сүрдээх улахан ситиһиилэрдэммит. Ол гынан баран болу кутугар-сүрүгэр, сүрэҕэр-быарыгар туох даҕаны дуоһуйуу суох, эрэй бөҕөтүн көрө сылдьар. Сааһыран истэҕинэ аайы олох маннык кытаатан, кыра даҕаны хаҥаны уйбат буолан, аны бу олохтоох дьон аны ньиэмэстэрэ абааһы көрөн эрэй бөҕөтүн көрө сылдьар. Төрдө тугуй кыбыстыы. Бэйэтэ бэйэтиттэн кыбыстар. Омугуттан кыбыстар. Дьоно тиийиммэккэ-түгэммэккэ олорбуттарыттан ол биһигини били сэбиэскэй былаас саҕана ииппиттэрин курдук саах сыбахтаах балаҕантан таххыбыт сахалар эрэйдээхтэр диэбит курдук. Онтон кыбыһыннарыыны үөскэтэллэр. Онтон буоллаҕына билигин дьону кыбыстыы тиийэн кэлэн дьон бэйэлэрэ да билбэттэринэн, кэтэх өйдөрүнэн подсознание диэн нууччалыы эттэххэ. Ол иһин бэйэлэрин тылларын, өстөрүн тэпсэ тураллар. Нууччалыы тылы кыбытан, нууччалыы тылы аҕалан сыбаан бу бэйэлэрин оннук хаҥардахтарына хайда эрэ кини үрдүк культуралаах, кыахтаах, күүстээх курдук көстөр өй. Оннук ол барахсаҥҥа киирэн саһан сылдьар. Онтуотун биллэн туран кини кистиир, көрдөрбөт. Ону манна дьэ ити оҕолор нууччалыы саҥаран киирэн барыылара диэн бу кэнники кэмҥэ ордук үөскээтэ. Тоҕо диэтэххэ тоҕо үөскээтэ ити? Тоҕо диэтэххэ тыа киһитэ тыаҕа олороруттан кыбыстар. Куорат киһитэ саха сиригэр олороруттан кыбыстар. Ону кини ол олох маннык аһаҕастык быһаччы кыбыстыбат биир. Көннөрү курдук кэтэх өйүгэр-санаатыгар мантан барбыт киһи диэн санаалаах. Оҕолорбун хайдах эмэтэ гынан иитэн, блин өйдөөн көрүҥ ээ. Хайдах эмэтин оскуоланы бүтэрдэхтэрэ, оҕолорум оскуоланы бүтэрдэхтэринэ көһөн киириэм этэ диэн. Эбэтэр буоллаҕына батыһыы дьэ ол үчүгэй үөрэхтэннэҕинэ оҕом ханна эрэ киһи буолан, ол алааска хааллаҕына киһи буолбат курдук. Дэриэбинэтигэр хааллаҕына киһи буолбат курдук. Инник өй наһаа баһылаан кэбистэ. Инник өй кыбыстыы бэйэ, бэйэ киэниттэн кыбыстыы баар буолла даҕаны икки кини кыраайдаах буолар. Эбэтэр олох сахабын дии-дии соҥноо да хоҥноо буолар, ол били эмиэ бааһын үүтүн көрүмээри. Олох барыта сахалыы буолуохтаах, маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах ти кыгыр да кыгыр, кыйахан да кыйахан буолар. Эбэтэр буоллаҕына иккис өттө куота сатыыр бэйэтин тылыттан. Тылыттан-өһүттэн, дьонуттан-сэргэтиттэн куота сатыыр, атын омук культуратын батыһа сатыыр. Оннук гынан эмиэ кини ол хайда эмэ гынан бааспын үүппүн көрбөтөх киһитин. Онон билигин олох атын кэм кэллэ. Атын кэм кэллэ. Билигин мин саныырбынан дьон өйдөөҕө бу киэҥ сиринэн сылдьан көрдөххө бэйэтин төрүт тылын билэр, хас да тылынан холобура кини холкутук саҥарар, буккуйбакка, тэккийбэккэ ол аата ис эйгэтигэр кини наардаммыт, сааһыламмыт, ыраастаммыт киһи, кыбыстыбат киһи диэн көрөр. Мин ханна да сырыттарбын бу киһиргэнии буолбатах, сахалыыны олох соҥнообоппун, ол гынан баран кэннибиттэн бу дьонум, эргэм хайа да омук буоллун сахалыыны кэрэхсиир, дьиктиргиир, интириэһиргиир, батыһар, бу билигин баҕа көрөргүт буолуо бу сахалыы Украина ыалыгар халандаар ыйанан турар. Бэйэлэрэ булбуттар хантан эрэ. Манна хомус баар, дэйбиир баар, араас сахалыы мал-хал баар. Мин маннык бэйэм билэр дьоммор кэллэхпинэ, бу аҕа эрэ туох да сыһыана суох дьоннор. Омук дьоно буоллаҕа диэн, олох туспа омук дьоно. Ол гынан баран кинилэр эти кэрэхсээн, дьиктиргээн, интириэһиргээн. Уонна дьиктитэ диэн баар, кинилэр этэллэр, быһаха тыла наһаа былыргы Нууччалыы эттэххэ архаичнай тыл дииллэр. Ол тылга эһи бу күүс-уох баарын, дорҕоон күүһэ баарын ону көрөбүт дииллэр. Бу саха тылыгар туох да сыһыана суох дьоннор көрөр этэллэр. Мин кинилэргэ этэбин диэтэ туох да диэн соҥнообоппун. Кыбыстыбаппын. Ол гынан баран була соҥнообоппун кинилэргэ. Киһи кэрэхсиир буоллаҕына ол эйигиттэн ыйыппат, эн соҥноотоххуна төттөрүтүн тэйэн хаалыахха сөп. Олох хабархалыы-хабархалыы хайаан даҕаны эн саха буолуохтааххын диэтэххэ, сүүһүнэн, тыһыынчанан киһини тэйитэн биһиэххэ сөп. Бэйэн саха киһитин, ол кыбыстан нэһиилэ сылдьар киһини оннук гынаҥҥын эн якут эбиккин, эн саха буолбатах эбиккин дии-дии хабархалаатахха, ол киһи оттон олох саптынан биһэр буоллааччы. Ханна эрэ омук сиригэр күрээн хаалыы. Уонна кырдьык онно дьэ ол саһан хахатыттан кыбыстан онно тиийдэхтэринэ хата хахалара иһин уһукта сатыыр били тэйдэхтэринэ тэлэһийдэхтэринэ дьиэлэригэр-уоттарыгар хахалыы муннук бөҕө тоҥорбут буолаллар иһит-хомуос бөҕөтө хомуйбут буолаллар ити баар ити бэйэтэ эмиэ айылҕа көстүүтэ туох да диэн киһи сиилээбэт аҥарбат Ону дьэ быраастаныы диэҥҥэ эмиэ эргийэн кэлэбин. Ити кыбыстыы, ити хайда эрэ манна дууһаҕа кэбирэх буолуу, өһүргэс буолуу, кэбирэх буолуу, ити былыргы барыта ханнык эрэ баастар, үүттэр суоллара иистэрэ. Ону өйдөөн көрөн, киһи оҕолоругар, ыччаттарыгар үтүөнү аһыныыр буоллаҕына, кэскилим кэҥээтин диэн ыччаттарым барахсаттар чэпчэкитик, холкутук, холку туруктаахтык. Ол холку турук эн үөрэхтэннэххинэ кэлбэт ээ. Холку турук эн байдаххына кэлбэт. Алы гынар эмиэ. Эйиин алы гынар, албынныыр. Онтон искэр баары кини хостоон ылан таһаарбат, искэр эн дьадаҥыттан кыбыстар буоллаххына эн баҕар мөлүйүөн даҕаны үптэн эбит. Ол онтугун эйигин хайдах даҕаны ылан өрө көтөҕөн таһаарбат. Ити албыннаныы суола. Ити суолунан барымыахха наада. Ол гынан баран буоллаҕына ити биир, биир кыраайа эмиэ ол аата дьадаҥы буолуохтааххын диэн буолбатах. Сөбүгэр үптээх-харчылаах байылыат Баай-дуол диэн өйдөбүлүнэн дуол диэнэ хайаан да баар буолуохтаах, аҥардас баай диэн баайыллан хаалыы буолбакка, үп-харчы туһугар ол иҥсэлээх ыт курдук тиҥсириҥнии сылдьыбакка, наар онон эрэ олорбокко, киһи орто дойдуга кэлэн, орто дойдуну сүрэҕинэн-быарынан билэн, этинэн-сиининэн сылаанньыйан, Иэйэхситин кытта эҥэрдэһэн, иэйэн-куойан, айыытын, айыыһытын кытта алтыһан, астынан дуоһуйан, бу орто дойдуга олорон аастаҕына уола иһэ омоонноох кэнниттэн өтөҕө төҥүргэстээх, бэлиэлээх буолара буолуо дии саныыбын. Мин наһаа оннук сааһырбыт киһи буолбатахпын. Ол гынан баран билигин холобура бу биэһэммин ааһан бараммын киһи өйө-санаата уларыйар. Урукку эдэр эдэр сылдьаҥҥын, өрө көрөн бараҥҥын сылдьыбытын курдук буолбатах. Манна киһи сааһын ситиһиитэ диэн эмиэ бу биһиэхэ баар буолуохтаах хайаан даҕаны. Ону биһи сааспытын ситиһэн, билигин дьон сааһын ситиспэт буолан хаалла. Сэттэ уоннаах киһи 16-лаах оҕо туругун тутан баһыдьар. Барыттан бары өһүргэнэн, бэйэтин көрдөрбүт киһи, аат-суол булбут киһи диэн. Эн биэһэҥҥин аастын даҕаны аакка-суолга наадыйыы бүтүөхтээх, ааһыахтаах, бэйэни биллэрэ-көрдөрө сатааһын диэн уостуохтаах, уоскуйуохтаах. Ити дьиҥинэн түөртэн иккигиттэн хаскыттан саҕаланар. Ыраастаныыта. Ол суолга үктэниҥ, онтон дьэ ити биэһэҥҥэр чугаһаат, биэһэҥҥэр үктэннэххинэ, биэһэҥҥэр чугаһаатаххына, онтон дьэ дириҥээн, биэһэҥҥин аастаххына олох бүтүннүү сирдээҕи ол бу аат-суол, сирдээҕи хайҕал Эйигин улаханнык хаарыйбат буолуохтаах. Оччоҕуна ааскын ситиһэн, оччоҕуна эн бэйэн уоскуйан, тэнийэн, оччоҕуна мындыр бу убайбыт Мандар Уус курдук мындыр кырдьаҕастарбыт элбээн, дэлэйэн, биир эрэ киһини өрө тутан баран сылдьыбакка, нэһилиэк-нэһилиэк аайы, улуус-улуус аайы сүбэһиттэр, уоскуйбут, холкутаабыт, олохтон дуоһуйбут кырдьаҕастар элбээн, тэнийэн, Аргыый аҕайда сахалыы лоп-бааччы хаҥаран, саха тылын олохсутан, тэнитэн элбээн иһиэхтээхтэр. Ити курдук. Эп Анна авиарежим диэҥҥэ туруорбатахпын, түлүпүөммүн ол иһин баҕар кыратыгына мэһэйдээн ылбыта буолуо. Эп итиннэ туох эмэ туһалаах буолаарай диэммин эттим. Бэйэҕэ итини толкуйдаан ырытыҥ, саха киһитэ мындыр, сылык. Ол гынан баран манна дьэ бу ньуччалыы эттэххэ правда диэн, ис кырдьык диэн. Онтон буллаҕына правота диэн таххан кэлэр. Ол суолунан барымыахха наада. Биһиэхэ правота диэн наһаа элбээтэ кэнники кэмҥэ. Олох көрөн турбу курдук, былыргыны көрөн турбу курдук этэр дьон наһаа элбэхтэр. Это наһаа элбэхтэр диэн буолуо этэ баҕар баһа эппитим буолуо. Элбээн эрэллэр эбит. Маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах. Былыр оннук этэ диэн баран. Оннук диэнтэн арый хэрэйэн соҕус, ханарытан соҕус эттэххэ дьоҥҥо ылыннарыылаах буолуо этэ биир өттүнэн. Иккис өттүнэн бэйэтэ бэйэтигэр эрэнэ илик ситэ-хото илик киһини наһаа саба баттаан биһиэ суох этэ. Ити атын наһаа били дьону баттыыр религиялар бааллар. Хобу-хобу диэммин чуолкайдаан хоруйан эппэппин. Ол онно инник баар. Олох чуолкай маннык буолуохтаах, чуолкай маннык буолуохтаах. Саха киһитигэр куруук көҥүл бэриллэр. Сылыктыырыгар, толкуйдууругар төһө даҕаны соҥнуу сатаабыттарын иһин син биир саха киһитэ хотонун күрдьэ сылдьан дуу, балаҕанын иһигэр олорон эрэн дуу Бэйэтэ толкуйдуур, сылыктыыр, ылынардаах, ылымматтаах. Аны мин эһиэхэ туох да диэммин соҥнуу сатаабаппын. Көннөрүтэ санаабын эттим, үллэһинним, истибиккитигэр, көрбүккүтүгэр бука диэн барҕа махтал. Уонна дьэ этэҥҥэ буолуоххайын, үүнэн-сайдан иһиэххэйин, убайбыт эппитин курдук үһүс үтүмэҥҥэ дьэгдьэтинэн, чэбдигирэн, ыраастанан Бөҕөргөөн, тылбытын-өспүтүн, сиэрбитин-туоммутун, бэйэбит ис культурабытын дириҥэтэн, тэнитэн, аан дойдуга аатырыаххайын, суон сураҕырыаххайын, биллэн-көстөн иһиэххэйин, тэнийэн хаҥаан иһиэххэйин. Махтал.